Whaato a whaa so talu ona wha maoni ela na fionga I le au le malo suafa o whaipule manu malo le palo ta tele o le lua o lua lima. E au fiai ma le fionga whamuina o papo sonai, molo na tu malo whale ata tasi. Ai tau nuul whaato e senga mai savai I ona lu mama o tai le pea. O le whaato e senga I lona la asanga mawalunga, le I fonga na moli mawina I le tai au le asonga fuana nafi, a le afio anga o safua, mo le fionga whamuina o paposo na I le malai le pea. O fōlinga wa ai o le I fonga whaatino na whaalawilo whaalawa I te le ilunga, o le tio le malo le 2AP, lea e wa ai a esitasi o alo le fio anga o le pea. O le I fonga mai safua I savai, I le fionga whamuina, na taunuu I le malai le pea tu so le afo le valu I le tai au. Na moli mawina whesanga inga o le file mu ma feo fofo inga o le nganga whamangalo, lea na angi ele sauna ngā le fionga le whaipule filfilia. Tama le tu lai men wharawila, o le atali o sona. No foi o a inga man whantu. O sona I le tu si matua ina. Ia awa e whaingo fiefo. E pui inga o no whatu ine. Alum tau. E leo se manu o mai whafo. O le manu o mai whane. Langa o sona ina tu te mafu. O le whatu mutu mungo le lu. Tama le tu lai men wharawila, o le atali o sona. No foi o a inga man whantu. O sona I le tu si matua ina. A me elo tu whalon. Pa stay to whawa. Tula e pama. Mes foi le. Pa yo ai. O tu finangalo ne tu te anga I mai. E se te vanga man whalon. O whea tu te malu e. Pea tu malanga mai tu mole. Tu te malu I ne. O te upuare a Yesu o le imadiu. Pa mangalo pia te lato. Wa wala tu le iloha. Le mea wala tu whai. O te ilo foi la titi tama. Te le iloa isi mea tu atu. O le fionga whamuina o papo sa avea ma whaamasino o le whaamsinongo whanua ma suafa I mulinuu. Pe taina whaamawai mai le tofia tau wā I le pāno ta tele lua o lua lima. Mai a whaoa mai a ile no foa o lona I tu malo mai le matai o le fio anga o vai moso, manu le leua pale ta sala. Mai ta wina e tolu matai o le fio anga o vai moso sa lato toe lu ina lava le no foa mai le matai o lo lato nu. Ma tili la ititi ai lo lato wawa noa ile no foa ina ua ta ape palota. Ai fulisi ai le fio anga o le pea, ile fio anga le tupufia le ua whao ai le no foa o le whale atatasi mai a vai moso I le pea, I le fionga whaumina o papo. Peta il whaamanga longa, a le fionga whaumina I le tama o lona a inga mai safua, o lana tatalo I ao ngā mo isi whanau te lavoa Samoa, e whaao ngā malepoto fisota inga te le vave. A tonu foi wa ngal me o tupu. E whamanatu I foi iano mo whanau. Ia nā tō moe mana tu nā tua e le unga tau sidi. A tinga I nai le ating. Ia pe tātou mawhau foi. Ia e a whanau e whatupu. Ia tua ina I mātua o te loe le a se matua e. E manatu e o ausan whanau se me whapea. I nisio TALA. O amatona mate I le mafua anga o le leo o le whaatautonga o le pāle mene FOU lona sfulvalua Samoa I le ansa whareile nei. E pe ona iai le wha moe le vanga wha upu whai le wha tuatua I le tua Samoa o tasi le whaas o le ansa whareile nei lava. Ina ua mua I wha le lea wha amtalanga I lunga o sota inga te le vave le au langolango o vanga wha upu whai le imanuia mai le palota. O le whaatautonga wha atu a whai le vai aso FOU le aso lua. Muli ane le asonga fua la vana nafi, pa u mai le whaasilslanga mai la nafionga I le ao mamalo le malo tu tasi o Samoa tu sai malamta upuli malua whaavai o le malo tu tasi ta siva ono o. Waia atofa le aso lua, aso sfulu ono se te malua o lua lima le afole I vai le tai au, I tona I mato multi-purpose complex e avea male aso, taimi male nofuanga e tau au fia I le fontanga mua mua le palmene lun sfulu valu, o le malo tu tasi o Samoa le mai ai o le whainga palo tau au. Ntātou toi fsilingi laval so upu a le whaas I le tai au nei le swinga, o le aso o le whaatautonga mai le asfrai le peo naurua I whaailoa mai e le taita inga o le malo FOU, peitai. O le toi whaitaunga o le palota, leisi lea whaataitei, sa le I aisa sila fio le vanga wha upu whai a le whaas, aina whaatei ana pō, na ua whaailoa atu, le toi whaitawina o le palota I tū malo e se fulu maltasi. Ai amata atu lava I le aso lua lona I vo se tema, I luma o le whaamasino o le whaamasinonga wha I tū malo. O le toi whaitawina o le palota e au fiai, le sui o le ofisa palota, ma le leo palota, po le scrutiny al whaipule.
O le polo inga toi whaita waile wha ai unga o palo tai tu malo e se fulutasi e amatai i le aso ma wha umai le stofi o le aso sfuluvalu se tema. E tasi le tu malo ua atofa le toi whaita wino la tau palo tai le so mai le lua i le awauli o palauli numera lua. Tai au le aso lulu mo ale ipata i tu pai lunga ma la tau ai sifo i le se fulu i tai au. Wha solo ne ai ia ainga i le tai ngā ngai fo maunga numera lua mwha sale le anga numera tasi. O le stofi mo wha sale anga numero 5 a ana lofi masa nganga numero 3 ma ana numero 3 masa tupa itea. Inisio tala le o wha lau iloa alo ia mai nei ala na fionga ile amu malo tutu o tansi o Samoa. Tui mleli i whanau wa ale toa swala vile lua le tatala alo i ol fontanga al palmene o Samoa ile so lua o le vai so FOU. O le wha lau iloa mai le au le malo e au fia i le wha o ngaina le o le falta alo tele i tona i mato mo le wha moe moe. O le talalo i o le fono le palmene lona sulvalu a Samoa e au fia il wha tautoina le o whaipule FOU ma le taitai FOU o le malo. I lona pale mia FOU ma lana kāpeneta ai o whaipule o isi vaenga wha upu whai. Wa au fia ai, le tolu sultasi whaipule o le wha sulfa HRPP ma le tolu o le SAP ai o le tolu o le aututu tō tasi. Fōlinga o le tau wa ai el nei tai ao na ta ulu ti munga. O savili malolo se o laito lau o lo te oto i sifo la tane o ngā sami o Samoa. O lo so soani au maia vai ngō winga lolo wao le tau e pei o na whaamawina i le tai au nei. O winga lolo wao le tau wha moe au maia ti munga i whio lolo wha solo ina mawha inisi o taimi wha pia William Faitili. O le nāfu ai le wha malo sia le pōna pō whautuanga mo ti munga mawha mo lau whanua uma o Samoa. Mai iai le wa ai mamao e ono wha malo sia la pta inga o timunga mamawhai. Te taimi o le aso pe awhai e wha awau pea nei winga lolo wao le tau. Wha mamunga la tamailo o atangi ai wha solo ina wha aititi o ngalu ma uma maua lunga. Pei tai o savili malo si o lo oto i si sifo mai o Samoa e ono au mai a ngalu e afua mai savili. Wha pea uma maua lunga e o atu i le lua ma le afa mita. Na winga lolo wao le tau e ono a fiai o ngā sami umo le tunu mai le anso atai au. Whapea le whanga solo o le nei vai yaso. Na o lea, o lo whaamalo si ai pea whautuanga mo o ngā sami uma o Samoa a wale saonga le mūlau tele. Tala le tau le nā pe ontu ina mai, i le tau le 5 i le waweawa na leila. Ai o tala nao nei tū la mai lau le tio polenisi.